An láthárna an achtraling, ní ra bhéon cóirtha bit ann go raibh a lehéad chutarlú. Tá muid a cainte páiste 8 nó 9 an lá sin. Agus ní ra bhéon cúla, ní ra bhéon stair, ní ra bhéon búirt ann go dar lá go lehéad. Is rud a tháinig orring go tuban, agus go raibh ann dílá leis an sputa. Bhí an AED ag testalú, agus gan an AED bheith 5 uafásach a gcuin. Community thart is tói nó crí a phobal, séir atá ná go bhfuil go nearnamid taid is tói agus formid amach gur sábháilú cearcha dó duine do bhhar go raibh dífhibs goman de chuid cumanú clascail fudfad na tíre, agus feicimid agus teigimid go bhfuil táhacht ar le ag a lehéid, agus táid a ggéireann sin go méid na dífhib sin chulachlub sa tír, agus gomach fáil ar a bobal ní amháin ar lucht an chuman ach ar a bobal a lig ar na rudaí seo. I crí lár an achtas is dóthaí tá AEDanna, so ACT, so céad is bríide sin ná A, accessibility, go bhfuil fáil éasca ar rud seo, nach bhfuil an dífhib bháilach faoi glas i seomar nach bhfuil fáil air. C, sin charge, go gatha sé bheith lochtaithe, go gatha an éireann nó an dramatá na bhain i dhéana cinnte go bhfuil feimú geart, go bhfuil seirbhís go dhéana go rialtas mar sin de, agus an trí rud is dóthaí ná tréinál nó ilúns, caithe tú a dhéana cinnte go bhfuil ilúns ar lucht an chlób ar cecha é úsáid. Tá píosa trealamh seo an éascail an úsáid, labhraíonn sé leat. Ní bhíonart ach éisteacht leis an píosa trealamh, steireann sé go dtíorach leat céir taléamh. Apply pads to patient's bare chest. Plug in pads connector next to flashing light. Tugtha amachchas amáil é, brún tú connapla é chur siúil agus tá sin caint leat agus leanann tú na trocha. Tá sé an éasca. Ní gá de aonile be bortha faoi ceannaí seo a úsáid. Níl an píosa trealamh chun éon damáiste i dhéanamh do aon duine. Déireann sé measúnú ar an othair agus suchraíonn an píosa trealamh é féin an gá obair ná nach gá. Agus déireann sé leat i gcónaí céir tá le dhéanamh. Apply pads to patient's bare chest. Plug in pads connector next to flashing light. Cuid go nacht is céanna ná an drámúint a pléló go hondúil bín 3,100 ar dífhib ach má chláiríonn tú tríd an bheachta seo ná an tugra seo tá siad ar fáil ar díreach os cín 2,000. Níl is head cén uair a thar níl mór an amad, deirtar hé 7 nóid go neiríonn seansaní an duine a bhd níos lú. So, níl is head céhhéis thart ag an am, so an méid is mó daoine agus is féidir bheith tréáte sa rud seo sé is fearr é. Tá sé go leor clubanna agus tá roinnt clubanna cheanna cúpla bliain ó hin agus tá siad curtha in áit sábháilte acu. Tá sé ná manis iad a thógáil amach agus fécintarthú agus a chintú go bhfuil siad i gcobar agus i gcobar a gceart.